Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Nonghangpen Langkai Janahawar Aradaphan Hum Paroisi RCC Ringwell Kapatuk Japan Mohon Tisophan Langkai Jan Festival Ahot Lamchak Pilo Sitame Aring Kituk Ningkan Kitom Sosia Pianta Hum Paroisi Aringwell Angbongpen Ketang Te Ong Munak Hum Paroisi Aringwell Kituk Ningkan Kitom Sosia Pianta Aringwell Kituk Tangun Ero Paroisi Ringwell pen dongara dapan aning kaparong pen paham jul. Setame ningkang kithom leng eta pianta alang tu kituk tangte le tangte. Kijun nangke lang roya lang bunga lang. Kedam tang suri hinira ingkora isian ningkang ta hum Paroisi Ringwell kituk ke tangte da putar katsa hampang songa tumpenta arata tumapan kijuna lang ke mesen pen pajun long nanci. Lapan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Nonghangpen kecap tang alamateng Hum Paroisi Ringwell patang nang jipu jesong pino. Bonta Ringwell tangte le tangte. Katsa song atum kacesong pita papleng pipele papleng pipe. Rongara atum lasolang tukalong pen lang jumlong lele jumlong le. Bonta katsa song atum ta asya vele abe. Katsa song atum kontraktor mohon tisualong tangka ka tren detong tang samri mapu langkai janahawar aradom pen karju patu rong aradom kaningri jurun ele jurun e rong aradom kaningri langkik sina Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Nonghang Aphar Lokacha Jora Bangpu Kontraktor Mohon Tisophan Kupiakang Sai PG Laki Aporsi Ethanpo